Itinagan ti Ama. Napalabas. Nagsubang da Mayora Chona ken Don Leon. Gapo iti panang komprontar ti Mayora iti asawa na. Nagdanag ni Mayora Chona. Iti kelat a pinaturungan iti paltog ni Don Leon. Kapilitan na nagpakpaka si daytoy tapno saan nadangran ti asawa na. Iti maysa agundaway. Simmarungkar ni Padre Simon iti mansyon dagiti rugante ket kinasarita na ti Don. Nadlaw ti padi alimmiklik ti Don apaman a napagsaritaan dan ti may papan iti saanen nga ipapan ti Don iti simbaan. Kabayatan na nang isayang katmanen iti Operasyon de Jefe Salvador. Ita gagayem denggen nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Uray false alarm daytoy apag na tayo ita, kakadwa. Sana rumbeng ama upay tayo. Ti importante, naaramid tayo ti pagrebangan tayo. Chief. Ala, agsubli tayon iti ayan dagiti mobil. Pumanaw tayon iti daytoy a lugar. Ano ba? Adaga miss call ni Monica. Apay nga ta. Anya nga ta ti ibagana ko makanyak. Ada umaawag kanyak. Hello? Sino ka? Apay akas ta ti bagbagam kanyak. Sa anak abasta mamatilatan iti bagbagam ita. Malaksid niyam amom kanyak ti kinasa asino. No di mo kayat nga ibaga no asino ka. Lading itak nga rod. Sakbay ang mamati ak kadagiti bagbagam. Kasapulak pa'y nga umuna ti ebidensya. Naawatam. Anya. Sigurado ka? Sige. Tapno mapanaknakak no agpaiso ti bagbagam. Anya ti makagapo. Apay akon kuntakem ni Hepe. Awa niya, Yaya. Adala kayat ko nga ibagakan ko, na? Sigurado ka. Ang mga nukumpurmila di tantiplamplanuam, ah? Awan ti dakas sa plano, kunakmat, Yaya. Kayat ko lang ang makasarita ni Hepe Salvador. Taadda kayat ko asaludsoden kan ko, na? Ngam saan mat asumong sungbat. Ay, Di kagdanag, Yaya. Jak agaramid iti amok ang nakarikaro a pagtaodan ti parikot ti pamilyak. Ikarik dayta. Sino tinang ibati iti daytoy? P1 Mendez. Saan kong amo, Chief? Basta kung natikadwa tayo, apara kada kayo daytoy nga envelope. Anya nga tatilinaan daytoy. Anya dayta, Chief? Ladawan ni Mr. Wong. Adda kakadwa na sa bali pa'y a Chinese iti daytoy aladawan. Kat nagduduma addi kalibre nga igam ti adda iti sango da. Uwin nga agpaiso, Chief. Anya ti kayat asawan dagitoy aladawan. Anya ti kayat apagparangan ti asino man ang nagtaudan na. Chief, di mo't di kalibri mo't laang nga igam dagiti nakumpiskar tayo kadagiti Chinese ang nakarangit tayo ijay pantalan? P1 Mendez. Amangan mo't no kayat nga ibaga ti asino man ang nagtaudan dagiti aladawan, anas kun nga imbestigaran tayo ni Mr. Wong. Agpada tayo iti pampanunutan. P1 Mendez. Panagkunak. Kasta talaga ti ipasimuda ag ti asino man ang nagtaudan dagitoy aladawan. Adala kakita ka ni Mr. Wong nga napanijay presinto, amo. Anya tinaramid na ijay. Diyak pa mo, amo. Awan pa iti impormasyon, may papaniti dayta. Ngam binilin kung di kontak tayo. Ngamon na, no anya ti ginagara ni Mr. Wong ijay presento. Pakamuan ka dagos, no da impormasyon, amo. Panagkunag.
Kasayaatan no siya ko na mismo ti magam mo. Amo, anya ti kayat mo asawan. Siya ko na mismo ti mapan iti presinto. Pogi. Kampay iti. At dagagaraek kini Hepe. Ngem ti kinapudno na. Kat agalaak iti impormasyon. May papan iti papan ijay ni Mr. Wong. Iti kasta lang nga may dito simbahan, Mayora. Pacheck nga damanan pa kariribukan. Saan ko nga ilibak dayta, Padre Simon? Amuklatan na may papan ka ni Don Leon dayta, Mayora. Padre, numaminsan, Jakon amuno anya ti rumbeng nga aramidak. Mayora Chona, kadagiti gundaway nga iti panagkuna tayo, ket awanan tinamnama. Tilang Diyos ti rumbeng akumpetan tayo. Padre, Narigat ti mangibaklay iti parikot. Nang runa no ti masiknan, ket kamang ti pamilya. Ngem no saan ang mapukaw ti panagtalak mo iti Diyos. Masiguradok akabala mabaklayan ti uray anya aparikot. Ngamin, saan nakabaybayan ti Diyos? sapay la ko mangarot, Padre Simon. Aramidem lang ti rumbang, Mayora. Kasi ti kanayon nga ibagakan ka. Ket patsek adumteng ti kanito. Amaurnos met lang ti amin. Ket agsubli iti normal ti panagbiagyo. Saan ka sumuko, Mayora? Tati Diyos, sana mangted iti panubok. Asaan tayo akabala na baklayan? Tandaan ninyo kumakanayon dayta, Mayora. Agpada nga awan da mamakan papambalasang ko. Panagkunak ket kasayaatan daytoy agundaway tapno makapagsarita ta. Yaya ising, pinadakkaldak iti pasig anasaya at asursuro. Awan ti oray sang kabasit la kumaama di anasursuro kada kayo. Iso nga ita, tadan nakam ko. Panagkunak at karbangak nga ilintag no adaman makitak abiddot. Apay Monica, panagkunam ka di kat addabidot nga aramidan ni papam. Juan, Anya, ay sus, pagkunaam balasang ko. marikrik na kiyaya. Kanadan sumagmamano apamanagnag ko. Iso nga rod akayat ko adoktalan ti agpaiso. Tapno mailintag ko no anyaman ti biddot. Bayat asaan pa'y analadaw ti amin. Anyaman ti panpanunutan nyo ita, boss. Ipagayo lang. Tadyak agpang nga dua amang ipatungpal. Tsak pa mo, Maximo. Malilibo ka kailaan. Langlo na kat kasya yung bagakanyak Hepe Salvatore. Boss, No jak lapang panunutan siya lang maraksan. Hamangan niya na ibagakan ko na. dakil na parikot tinapasamak, boss. Mawatak dayta. Ng panagkunakat, sana rumbang nga dayta timang lapod kada tayo. Maximo. Patsak ka po na pasamak. Paligatan tayo itaktik na Mamatiak. Malaksit ka na kiti polis. Hadalat tatao Don Leon mang sipsipot kada tayo. Iti ka nito nga damasiputak, boss. Ikarikan ka. Papatayag atagos sa kunto'y patulog ti bangkay na ni Don Leon. Napatagsakit iti gagarayo Don Leon. Tanda kayo pa yan na mismo timay dito'y presinto. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Hepe. Amok nga da pa nagduado am kanyak. Gapo iti pan nakairaman tinagan ko iti napasama kaya kabangibang nga ili. Adda ka ding agpaiso, ti pa kainaigan nyo, Don Leon? Hepe, panagkunam ka di, kat maitured ka pa'y laeng akitain iti diretso iti bata, no adda kinapudno da jay adtama. Don Leon,
Nairwama kon kadagiti pamabasol. Idi damo. Dandani na idagilag met. Gapo kadagiti awan met kinapudno na anay pambabasol kanya. Nyam sa anak-anak pailoyos. Iso nga oray siguro anya pa'y dagiti may bakal kanya ka pamabasol. Sa anak ka basta maapiktaran. Anya nga na talaga ti gagarayo ditoy, Don Leon. Simple lang. Kaya't kung amuan no anyan tinagbanagan ti panagimbestigaryo, may papan iti pan nakadukot ko iti. Ha? Anya ti madamagan, hepe. Don Leon, addan darom ti pamilyayo. Naited mimitan kadagiti masaknan dagiti amin nga impormasyon ana alami. Amaaramat iti pan nakahiring ti kaso. Iso apa nagkunak? Sana rumbang apakigbiyangan mi pay dayta. Malaksid, no adda a talaga ti mayulog abilin, apakasapulan ti serbisyo mi. Panagkunak, kat awan ti maraaramidan nyo, hepe. Kas kamitlaeng kadagiti adda iti babaem. Agpapata kayo nga inutil. Ado pa'y tinaskan nga si kaswat dito'y munisipyo, iha. Kasta ka di, mama? Wan, amang numasip nga tanak pa'y ket di nga agawid. Amo mata delikado, mama. Diakon makarik na iti buteng, iha. Anya ti kayat mo asawan, mama? Diaka mo, ngam kasla awaanon ti anyaman na kanyak, nga uray pa'y agbanagak adakes. Anya? Mama, pangasim. Di ka kumaagsao iti kasta. Ibagbagak laang noon niya ti agpayso, iha. Diakon pampanunutan nga uray anya pa'y ti mapagtengko. Saanen anapatag kanyak dayta. Unam nga danawat mo ang makatulong iti kayak mo adoktalan. Saan ka di? Adda, Simon. Oh, anya pa lang aramidam, narting. Apaya di mo pa'y laramatan dahi tanaawat mo? Jak kayat ti agdarasudos, Simon. Amangan no niyan to pa'y ti mapasamak. Narding, Amangan no masayang ti amin anarugyakon. No jak maaramat iti husto dahi di anaawat ko. sa bagay, sikati pulis. Patse ka sikati makam mo. Noon niya tirumbang araminan. Agyaman ak tamawatan nak, Simon. Apay kid dinasaan. Basta ti kanayon nga ipalagip ko kan ka, Narding. Ipatungpal mo ti umno. San arumbang apat putam tilintay. Ayan, Jainab. Saan pa yan nagawit, papa? Ada pa lang itya munisipyo. Da kayo, papa? Nagapuan nyo? Kaano pa yan naadaan kay ti karbangan niyag saludsod kanya kiti kastamo, di ka? Papa, Uray sa dino ti papanak. Uray anya tararamide. Awan ti karbangam nga agsaludsod. Naawatam ka di, Monica. Anak kalaeng, kat awan ti karbangam. Tantaanam akan nayon dayta. Tsaka mo na apay kastolik na kita, Maximo. Apay, boss. Anya nga minti marikrik nam. Madanaganak. Tsaka mo anya makakapo. Anya? Dahil tagpaisto. Oh, apay nga ta. Boss. Kwa, saan ka ngagpapik to? Ang mga nung nakarkaro na di mo mapagsusurot. Noon niya tirumbang aramidan. Husto ka, Maximo. Saan lumpan? Nas ka nagbalinak na tibkal. Sarak pahabak, Don Leon. Boss, No te amo, Don Leon, kat mapabot nga nak. Gapo napasabak bodega alamidan tayo kuma sa bulab. Pues, tagpitot tayo chay, Don Leon. nawagak matente kontak ko, boss. Imbaga kapag sa ganain na dagiti dadto tao tayo. Tano bilang lang, umay daadago san ditoy. Nasayaat. Tsak pa ateo, Don Leon.
Isolombang agbuteng kanyak. Tadado amang kabala kalamitan ngam iso. Narigat mat asirukan ni Hepe Salvador. Sa bali ti reaksyon na. Sa anak lang arudan ang nakaalay ti impormasyon may papaniti kagarak kan ko ana. Jak pa'y nadlaw no naawat nan dagiti latawan. Nyam jak agsardeng. No tiam mo ni Mr. Wong. Ket kabaylan na. Pues, nagbidot na tiyagaychik. Sa dinong at atin ang ikabilan ni Chona, kadagiti sapsapo na kapapeles. Kasapulak dagiti papeles. Tapno maaramid ko ti rumbang may papan kadagiti amin na sanikwak. Itapay laeng. Nas kanyag sagana akon. Aramid kon dagiti amok a rumbang. Tapnawan ton ti parekot. Nay. Apag iso. Dagito'y laki din dagiti sapsapulag kapapeles. Maaramid kumatlaengan ti rumbang. Anya ti pangpanggapan ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Nang isayangkat iti Operasyon de Hepe Salvador, ngem daksanggas at ta false alarm at gayam tinaiyawag ken kuana nga impormasyon. May sapay nga awag tinaawat ti Hepe, ngem kinunana ang mamati langan daytoy iti ibagbaga ti color, no talaga makita nan ti pammaneknek. Iti sabali a bangir, saan nga mo ni Mr. Wong no anya ti rumbeng nga aramidan na, tapno makasubot lang kadagiti pan nakalugi na. Kabayatan na, sagsaganaan mat ni Don Leon, no anya pa'y dagiti plano a sumaruno nga isayangkat na. Itagagayem, dinggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Jak agsardeng. No te amo ni Mr. Wong. Ket kabaylan na. Pues, nagbidot na tiyangaychik. Sa dino nga tati nang ikabilan ni Jonah kadagiti sapsapula kapapeles. Kasapulak dagiti papeles. Tapno maaramid ko ti rumbang may papan kadagiti amin na sanikwak. Itapay laeng. Nas kanyag sagana akon. Aramid kon dagiti amok a rumbang tapno awanton ti parekot. Ne. Apag iso. Dagito'y laki din dagiti sapsapula kapapeles. Maramid kumatlaengan ti rumbang. Tinasayaat, alaiklatan dagito a papeles sa bibliotika. Ijayan ti pangasikaswak kadagiti naskan niya ramidek. Babaan kadagito a papeles. Naimbagi jay ta saan nakamestro po. Sigurado ang masingaag dito si Lidme no kilata sumagpat ni Jonah. Kinapudno na, Mayora. Nagsarita kami mat kini Don Leon. Ha? Dahita ti agpaiso. Medyo saan la napintas ti banag ti panagsarita mi. Tanagtinag iti sinnidir. Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Saan kami ang nakapagsalita iti nasayaat? Gapot ati may papan iti pan nakadukot na idi. Ti kayat na nga ilawlawag ko kenkwana. Anya ni Leon. Hepe, sapay la kumata saan mo aguraan ti asawak. Mawatak ni Don Leon, Mayora Chona. Ngam panagkunak. Ad-adda matulungan tayo ti asawa yo. No ibagayo mat kanyak no anyaman ti amuyo nga aramidan na. Ha?
Mayora, asawa yon ni Don Leon. Mamatiak nga amuyo na anyaman dagiti aramidan na. Dandanin sumip nga't hepe. Nasken a makaawi dakon. Nadnadlaw tikas jay ajar ni Mayor Arugante. At dalakid di muna. Ngam di na kayat ngay baga kanyak. Nukas tangarod. Posible at talaga akal kaluban na ti aramid ni Don Leon. Ising, Apay, sir. nabayag kanyag papay kada kami. Nasingid kayo kinityo ng asawa. Husto akadi. Uwan, sir. Sigun nga rod kin ni Ma'am Chona, kat kasla kanukabsatan ti pangibilbilangan na kanya. No kasta. Posible nga amom ti amin apalimad ti asawa. Palimod, sir? Anya nga day ta palimod ni Ma'am Chona. Iso nga ro da pagdamdamagan ka. No adda amom apalimad ti asawa. Ay, awan, sir. Awan ti palimod ni Ma'am Chona. Anya kumangay. Ay, Diyos ko. Anya nga tanti mapaspasamak. Anya apalimod ti bagbaga ni Don Leon. Ay, Diyos ko. Amangan no naduktalan na matandi. Ay naapo. Saan kumamad? Sapay la kumatabidot ti pampanunuta. Maksimo, kasayatan, nukas iti nalamid Don Leon. Pagpak niyan tamat buyot tayo iti sabali lokal. Saan adito'y San Bartolome? Ha? Kasayatan kasta, Maksimo. Kitam, Don Leon. Nagpalikot lang iti imbaskag ko, iti kontak ko nagitidloga, ada kabangibang ili. Nonya te konam. Iso ti masurot, boss. Kasayatan mabagaan dakos nagiti buyot tayo, nga da dito'y San Bartolome. Ita kasta, aktik na ita na paman sumipngat. Itamot lang, boss. Awagak ida. Alang-alo din, Maksimo. Hawagak matan kontak tayo kabangibang ili. Tayo sumakamo sumapol, pagpak niyan da itchay. Amo, madlawan na dagsun di parikot mo. Talaga, Bogi. Iso apang panunutig noan niya tirombang nga ramidat. Amo, Jak pulos ni namnama tinaduktalak. amo, Iso ajak amo noan niya tirombang nga ramidat kita. amo. Nanyaman ti kayat mo nga ramideg. Ibagam ko malaeng. No ita, awan pa'y Bogi. Basta baybayan nagpailaang agpanunot. Siyak ti masiknan iti daytoy. Iso asyak nga rod ti mangrisot. Nagnadlaw iti panagsarita mi kini Mayora Chona. At dalakid dilimlimad na, Simon. No kasta nga ron. Talagang adda madi nga aramid ni Don Leon. Kasta talaga ti atap ko. Nakasaritam ka din ni Monica? Saan pa'y? Madamang amin ti operasyon mi, idi umawawag. Iso asaan ko anasong batan. Amangan damot na patag nga ibaga na kumakan ka. Agururayak lang itinapintas sa gundaway. Talaga kasaritak manin ni Monica. Tabarang addan maibagana. Sapay la ko ma. Tagbaligi ka amang doktal iti anyaman arumbang nga amwam, narding. Ikagumaak, Simon. Tapno agulimak metten, daytoy alugan. Madanaganak, Ma'am Chona. Anya ti kayat asawan ni Sir kadagiti sinaludsod na kanyak itay malam. Ising, panagkunakat na duktalan ni Leon ti amin. Anya? Awan nga min dagiti ilimlimang ko a dokumento iji silid mi. Ay, Diyos ko. Ma'am Chona, anya laeng ti mapasama. Jak amo,
Saan ko ang mapagsusurot no anya ti rumbang a panunutak? Ma'am, Kung aklano mailimod ko kankwa na ti amin iti agnanayon. Ngam kastoy mo tan tinapasamak ita. Madanagan ak atalaga, ising. Anya kay Maximo, natunggal ka di kayat ko. Huwag, boss. Ingka gumahan dagiti buyot tayo ti pimanaw dito San Bartolome. Nagkapatnag ang nagtignay da. Tapno mayakar damat dagiti nabatbati pa nga epektos tayo. Nasayat. Nasilip Don Leon. Tayo di pa ilang kat kasdayan ni nalamit na. Boss, Ngam sana bale. Mamatiak. Makaliklik tayo matanda kas mapasamak. ang tirigat na lang, boss. Ang mga agrarana dagiti buyot tayo. Kan dagiti buyot ni Don Leon, ije kabangibang nga ili. Saan palikot dayta? Sigurado saan madihado dagiti buyot tayo. Nga walay pa aglilinubak da kadagiti tao Don Leon. Yaya ising, anda ka di mapaspasamak asaan ko nga mo? anya ti kayat mo asawahan, Monica. Nadlaw ko ngamin asaan nga agsasaod na mamakan papa. Ha? Ay, kasta aya. Ay, diyak mo dayta ah. Sa bagay, saanin arumbang amas dawak? Tamok ani papamatlaang ti makagapo. No bilang, ta saan daman nga agsasao ita. Ay, nabalasang ko. Kasayaatan no di mula idan ikaskaso. Ang mga noan yan tumanan ti sungkan iti isip mo. No agaburido ka kadakwada. Yaya, Basta ti importante, ket aramidem no anya ti husto. Laglagi pem apara medlaeng dayta iti pamilyam. Maragsakanak, tadda kayo manan dito simbaan, Mr. Wong. Amo mat padle Simon. Nawan laki ti sa kupanit ko. Talakay naldaw umayak ditoy. Kasta matalamid ko, saan ka ti? Pudno dayta, Mr. Wong. Kat kasayatan dayta nga raramiden nyo. Naanayas ti biyag, no naasidig tayo itinamarswa. Kasta mo talaka amok. Iso nga ulay aglulotap dumdumtang kanyak palikot. Sakla taliwayan o may ditoy. Mr. Wong, Kas ka na yun ibagakkan ka ide, Padli Simon. Mabangbang alanak. Tong kaladtak ditoy. Iso pagkayat ko unay umay ditoy simpaan. maragsakan na kadagiti ibagbagam, Mr. Wong. Hala, Padle. Mabit lang tagdilitsuak dita ayan altal. Akkalalagakpay. di ka kadimapan ije munisipyo ita, mama? Saan pa ilaang, iha? Sana bala tawan mo tinapatag nga si kaswak ita ijay. No adaman, binilin ko mo ti sekretaryak nga awagan na kadagos. Mama, anda ka di parikot? Ha? Anya ti kayat mo asawan, iha? Nakadkadlaw asaan kayo nga agsasao ka ni papa. Abay ka di. Awan, iha. Amumet nga agkakanat ti pampanunutan ita ti amam. Iso asaan ang matagtagari. Sigurado ka, mama? Patyan na kuma, iha. Sika ti makaam mo, mama. Agpakada ako, ma. Mapanak iti simbaan. O sige, ngam ikuyog mo ni ising. Jak itulok arumwar ka nga agmaymaysa. Natlaw ko ti police visibility ita dito San Bartolome, boss. Amin asuli apapanan tayo. Ada pulis ang nakaposte. Talakag siksikulado, Hepe Salvatol. Kasta lang ata, boss. Anya kayat mo sawan, Maximo? Ang mga notapay sa bali. Ano kastaman bilang, awang pagdanagan tayo. Adamatan kabang-ibang ili dagiti buyot tayo. Saan ka di? Boss. Kastamatan dagiti epektos. One, boss. Basta tinaskan lang. Sa ganahan tayo. Dagiti anyaman alamidan, Don Leon. Agmano ang Padre Simon. Kasyan na kati Diyos Ama, Monica. Naimbag nga orasyo, Padre. Kastamatgan ka, manang ising. Naimbag ta nakapasyar kayo. Kinuyog ko ni Monica, Padre. Taiso tibilin ni Ma'am Chona. Kasta ka di? Padre, ada ngamin napatag agagarakan ka.
Mabaling ka tingag sarita ta? Mabalin, Monica. Apay kit din na saan? Agyaman nak, padre. Yaya ising, urayan naklaangan iti kotse. Saan na bali? Mabiit aklaan. O sige, balasang ko. Agsubliak nga rodan ijay kotse. Ay, anya nga tatiibag ani mo ni kakin ni Padre Simon. Apay nga taadi na kayat amang ikaw. Ay, sana baling. Mamati ak ano anyaman tiyuman nakin ni Padre Simon. Sigurado para iti pagsayaatan ti pamilya dadayjay. Talaga nga awan dito'y dagiti ilimlembang ko a dokumento. Nakita nga tanilyon dagijay. Kat iso ti makagapuno apay adi nakasarsarita. Isumot lang at ti makagapo. No apay adamdamagan na ni ising. No adda ti amuna apalimod ko. Diyos ko, nabayagan asinalimot-mutak da ijay apalimod. Amang ano na... Makumikom kan sa ngagsuksukain. Jonah. At ka di sapsapulan. Leon, adda ngamin sapsapulag a papeles. Anya a papeles. Legal a dokumento dagijay. Nainayon ka dagiti papeles nga impaidulin mo idi kanyak. Anya nga rod a papeles dagitay. Apay aya adi mo may paga no anya a klase dagiti papeles ti sapsapulem. Ibagam kanya no anya dayjay a papeles, Jonah. Bayat analimbong pailaeng ti panunot ko. Anya papeles ti sapsapulan ni Mayora Chona Rugante. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon